بەڵێ میوانێکم دەبێت کە ئەویش بەڕێز ئیخلاس دلێمی لەبارەی ئامادەکاریەکان بۆ بودجەی 2023 عێراق و هەروەها پشکی هەرێمی کوردستان لەگەڵیدا گفتوگۆ دەکەم. بەڕێز ئیخلاس دلێمی ئەم کاتەتان باش. بڕیار بوو شاندێکی حکومەتی هەرێمی کوردستان سەردانی بەغدا بکات بۆ گفتوگۆکردن، بەڵام وادەکەی دواخرا. هیچ وادەیەک دیاری کراوە بۆ سەردانی ئەو شاندە؟ بەلێ سلاڤ ژ بۆ تە و ژ بۆ بینەرن کوردستان 24. بریار بوو کو شاندەکە هەرێما کوردستانê seredana Bexdadê bike di vê demê de lê dibe ku amadekariyên pêwîst nehatibûn kirin ji bo destnîşankirina dem di navbera herdu aliyan de ji ber hindê demê lidarxistina jivînê yan ku hatina şanda Herêma Kurdistanê ji bo Bexdadê hate paşxistin. Ez bawer im ku komîteyên budceyê niha kar li ser Proseya destnîşankirina budceya budceyê dikin. Şanda Herêma Kurdistanê wê hatiba Bexdadê ji bo gotûbêjkirina reşenivîsa projeyasaya budceya sala 2023 an lê ji ber ku amadekariyên pêwîst nehatibûn kirin hatina wan ji bo Bexdadê hate paşxistin. Lê ez bawer im di her du rojên vê de wê Şanda Herêma Kurdistanê careke din seredana Bexdadê bike û digel hikûmeta federal bicive. بەڵێ. ئەگەر پرۆژەیاسای بودجە بگاتە پەڕلەمان و لە پەڕلەمانیش پەسەند بکرێ، چ زەمانەتێک هەیە کە بودجەکە دەنێردرێت وەک ساڵانی ڕابردووی لێ ناکرێت؟ Helbet ew salên borî Bexdad her wek û xwe maye û ti guhertinek ne li ser Bexdayê û ne jî li ser Hewlêrê çêbûye. Tenê helwestên siyasî hatine guhertin. Ew helwestên siyasî bandora wan li ser rêkarên yasayî dibin ku li gor destûrê divê serederî bi wan re were kirin. Lê ez bawer im di salên borî de jî mijara budceyê ne bi erk ve hatibû girêdan lê belê bi helwestên siyasî ve hatibû girêdan. Lê ya pêwîst ew e ku divê kaxezeke hemû kes li ser rêk bikevin û hemû kes li ser pabend bibin li gor yasayê û li gor destûrê. Û ji bo parastina mafê tevahiya pêkhateyên Iraqê û eger yan ku di nava tiştên ku divê li ser rêk bikevin divê li ser budceyê rêk bikevin. هناك رأي بأنه الكرد متضامنين مع السنة. Nêrînek heye eger Kurd digel Sunne rêk bikevin wê helwestek destnîşan bikin û dê hemû xalên ku di kaxezê de hatîne dariştin wê hemû kes hemû alî li ser rêk bikevin. Bi rastî niha tişta pêwîst ew e ku divê rêkeftineke siyasî li ser projeya yasaya budceyê hebe. بەڵێ هەندێک واژوو کۆکرابۆوە بۆ دەستکاریکردنی نرخی دینار و دۆلار، ئەم پرسە بە کوێ گەیشت؟ نعم طبعا من منذ أن تغير سعر الصرف. Helbet di dema guhertina bihayê bihayê dolar lê parlamenteran îmze kom kirin lê ev pêngava wan bandor li ser bihayê dolarê nekir. Her wiha guhertina buha di şev û rojekî de nayê guhertin. Ji ber ku heta hikûmeta Mihemed Şîa Sûdanî ev yek hêlaye ji bo Banka Navendî ku destewirdanê tê de nake û ew ê yek alî bikin. Û eger guhertinek çêbibe jî wê guhertineke piçûk tê de bike. Lê divê yan ku çareserî wê hebin. Lê belê ew ew tiştên ku bandor li ser bihayê dolar kir yan ku bûn sedema daketina Lê heta wek niha niyeta hikûmetê nîne ku guhertinê di bihayê dolarê de bike. Belê ev yek ji bo Benka Navendî hêlaye. زۆرینەی پەرلەمان لەگەڵ ئەوەیە کە وەکو ئێستا بمێنێتەوە بەم شێوەی ئێستا پەسەند بکرێت یان دەستکاری بکرێت و ئەگەر وەکو خۆی بمێنێتەوە پەسەندیەکەن؟ Helbet parleman bi giştî di gelê kêmkirina buhaya li beramberî kêmkirina yan ku kêmkirina bihayê dolar e. Belê wekû min gotî tevahiya endamên perleman digel kêmkirina buhaya ji bo ku serederiyê bi vê krîzê re bikin ev yek bandor li tevahiya pêkhateyên Iraqî kiriye. Pêtan waye piştî Herêmî Kurdistan la projeyasay budce çend debêt? Helbet budce dariştina budceyê di hikûmeta Iraqî de yan ku dewleta Iraqî de li ji wezareta plandananê tê. Ew rêje wezareta plandananê dişîne. Dawî plana ku rêkirî 14 ji sedê bû. Lê ez bawer im ku wezareta plandananê wê li ser vê rêjeyê bimîne. Lê eger em rêjeyên nû destnîşan bikin yan li ser bisekinin, wezareta plandananê nikare careke din li ser vegere. Divê careke din li ser tevahiya parêzgehên Iraqî re derbas bibe, her wiha li Herêma Kurdistanê jî dibe ku rêje bilindtir bibe ji ber ku di van çend salên borî de rêjeyeke koçberiya mezin hebû berev Herêma Kurdistanê gelek tiştên dî jî hene ku hejmara rûniştvanan jî zêde bûye. Ev rêje jî bilind bûye lê Wezareta Plandananê heta weke niha ev rêje nû nekiriye û ez bawer im wê li ser rêjeyên berê bimîne ku 14 ji sedê ye. بەڵێ، بەڕێز ئیخلاس دڵێمی، ئەندامی لیژنەی دارایی لە پەڕلەمانی عێراق لە بەغدادەوە لەگەڵماندا بوو، سوپاس بۆ بەشداریتان.